Este es el mejor brownie sin harinas que he probado nunca, con solo 5 ingredientes: 4 plátanos de Canarias maduros, 3 huevos, 2 cucharadas de cacao puro, una de crema de cacahuete y un puñado de nueces. Tan fácil de hacer como ves en el vídeo. Llévalo al horno precalentado a 180 grados 25 minutos y ya se habrá hecho la magia. Cuéntame en comentarios qué te ha parecido.